sa lalaki man, dapat itong maray na pagkatosar. Bako itong daog mo pa madmax or daog mo pa itong dahil ta maintindihan kung miyembro kan banda or ano pa. Dapat sumayong hikaw-hikaw. Igwa dyan akong bistado man sa buhi. Elected nga ni siya pala ngunyan. Minsan mahihiling ko sa opisina niya, nakahikaw ini man niya ako. Ano ni, lalaki ini ta. Nay para ubaka ini ikawan man or kabali sa organisasyon kan mga ikawan. Nagraot na baga. Kitang mga lalaki, okay lang nagusunod minsan sa passion ngaya or design, art, sa hawak. Pero kung malaw kita sa politika, kung pwede lang please. Dahil daw kita magparapatatong itong kung ano-ano ng nahihiling sa lawas na tagarubaga. Dapat, ako masilan akong botante. Abo ko magbuto sa may mga tato. Lalo na itong kadakol ng murit sa hawak. Pero yung mga may tatong guardians ngaya, okay lang yan sa kuya. Pwede ko yan ikonsidera. Pero itong garo na namumulaklak na hawak sa tato, ay abo ko kaya. Dahil naati ako eh. Lalong-lalo na maservis sa publiko. Paano pa maging modelo na dahil kita magparapaati sa hawak kita? Kung ansarong mahagad sa itong buto, may mga tato. Abay, abo ko kayan. O sa mga babae man, dapat malinig. Kung mahagad ng buto, dapat inot. Maging ihimplo ang sa iyang pagpamilya. Na dapat, kung may pamilya, dapat yaw ng agom. Ta kung ikamailihir ka baga ngaya, nasaro kang babae na anaram sa emo pamilyado ka tapos mayo kang agom na ipipresentar sa publiko, garo paano mo ma-advisean ang mga constituentes umag-aragom sa lugar nindo na nagbuburugtian ang mag-agom, nagtitirilo ka na, gusto na magsuruwayan o gusto na makisuway, nangungulugan ng agom. Paano mo ma-advise na ikangani sa Roma na-advise ano? Dapat saro yan. Dapat maging ehemplo sa pagmanihar nin sarong banwaan man, syudad o probinsya o nasyon. Itong inot maging example an sa iyang pamilya. Kung paano niya i-manage ang mga pamilya niya, anak niya, agom niya, di ba? Tangarig pag siya man ang maging ina o ama kan sarong nasyon, aram niya man kung paano disiplinahon ang mapasaway niyang mga kaakian. Takadakol bagang pasaway. Di ba? Igwa man na kadaklan ng mga tultol na dahil ka na makulog ang payo mo sa kasasaway. Arog sa naman po yung ganyan para sa kuya. Kundi ako niya ako nahihirak ano. Kaya garo niya ako nagiging maisog minsan, nagiging puro nguton si Cho Nonoy, nandaya, inot po baga kaya, dinaog siya sa laban ka nakaaging eleksyon ni Gobmix Villafuerte, nin sobra sa 5,000 sa naka-powerful. Kumbaga sa incumbent Villafuerte, kapot kang Villafuerte ang probinsya. Dahil establisado na po ang sa endang mga lideres, kompleto ang sa endang makinarya, lamang na malamang, kumbaga sa an malaban sa enda, na dahil man preparado, mapurot-purot sa nakan mga tada ninda, kawawa naman. Sabi ko na nga ni, punduhan naman ko